بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Вежарий, йижарий, массо а марша догӀийла. Тахана кхин цхьа эфир дӀахьур ю вай, вай маттахь, нохчийн маттахь. Иншааллах, цхьа жимма хӀокху эфирах пайда эца хьовсур ду вай. Юха дагадоуьйтуш олу ас шуьга, дона, чохь яздеш йолу коммент хӀума нохчийн маттахь язъе. Шайна ца хаахь а, юкъе оьрсийн дешнаш тохуш, ингалс дешнаш тохуш, шайна ма-товлу, амма нохчийн маттахь яздан хьовса. Кириллицаца, латиницаца шайга язлу чӀагӀлур дуй. Вай а вайга дешалу чӀагӀлур, и дӀадийсаш хьовсур ду, вайга кхеталу чӀагӀлур, оцунах кхета хьовсур ду, цунна жоп дала хьовсур ду, иншааллах. ТӀаккха тахана ас шуьца дийца лерина дерг. Аса тӀаьхьарчу хенахь тӀехь тидам бина ас, дона, вай наха оцу политикан хьалха богӀу лууш болу нах, Ӏедал хила гӀерташ болу наха тобанаш а, церан хадош болу мах буй вай къомо, дона. Оцунна терго йина ас. Суна нах шина декъе бекъабелла карийна, шина декъе. Цхьаберш бу оцу вай мостагӀан дуьхьал деш долу къамел дуй, цу наха, оцу тобанашах хьалабевлла болу нах, дона, Ӏедал хила гӀерташ берш я хила ца гӀерташ берш, цхьа дош олуш болу нах буй. Цара оцу мостагӀчун дуьхьал олуш долу дешнаш, гӀазкхишна дуьхьал а, тӀаккха, дона, гӀазкхиш дӀахӀиттина болу, вай къомах болу гӀазкхий бу, уьш бу, уьш болу гӀазкхий. Цара дӀахӀиттина церан белхалой бу уьш, царна олуш долу дош дуй. Иза хьалха а доккхуш, амма оцу наха вай къоман, вай чоьхьарчу гӀуллакхан олучун тидам ца беш, кхетий шу, дона, хӀинца иштта дуьйцур ду вай, арахьара гӀуллакхий, чоьхьара гӀуллакхий иштта эр ду вай. ХӀинца мостагӀчун олуш дерг, иза арахьара гӀуллакх ду, вайна юкъахь долу хӀума, вовшийн вай олуш долу хӀума, иза чоьхьара гӀуллакх ду. ТӀаккха хӀинца и цхьа дакъа, цара и мостагӀчун олуш долу хӀума хьалха а доккхий, вайна юкъахь цара лелош долу хӀуманаш дуй, уьш дӀатотту, дона. Иза ладаме ца хийца, царна мехала ца хийца, и важа хӀума хьалха даьккхина долу дела, кхетий шу. ТӀаккха важа дакъа карадо вайна, цара и арахьара долу гӀуллакх, оцунна терго яа ца йо цара, чоьхьара дерг бен. ХӀинца вайна юкъахь цара лелош дерг дуй, вовшийн, хӀокху вай агӀорахь. ХӀинца и вай бохург оцунна, иза а жиммал хьадоста ас, дона. И вай бохург дац шуна хӀинца, оцу Кадыровца болу, дона, гӀазкхийн агӀорахь болу вай къомах болу нах буй, уьш вай нах бац. Кхетий шу, вай гӀуллакх дац. Цаьрга вай дӀа мел олуш дерг, и шадерг а мостагӀчун олуш ду иза, гӀазкхичун олуш ду и. Вай маттахь алахь, муьлххачу маттахь алахь а, уьш мостагӀий бу. Амма хӀинца оцу агӀор дехьа ца бевлларш буй, гӀазкхишна боккха ца белларш, хӀокху агӀорахь биснарш. Уьш шаберш вай бу, и вай къам ду. ХӀинца хӀокху юкъахь бохург ду шуна чоьхьара гӀуллакх дуй. ТӀаккха хӀинца и цхьа шолгӀа долу дакъа, и чоьхьара долу гӀуллакх, иза, дона, хьалха тотту цара, арахьара дерг, цунна терго ца йо цара, кӀезиг терго йо цара. Суна царна а, вукхарна а дуьхьал дош ала лаьа суна, дона. Иза нийса дац иза. Я иза а дац нийса, я шолгӀа дерг а дац нийса. Цкъа масалш далор ду ас. ХӀинца оцу мостагӀчун дуьхьал арахьара гӀуллакх дуй, оцу мостагӀчун дуьхьал олуш долу дош. И нийса ала цхьа а хала хӀума дац иза. Кхетий шу, цхьа а тайпа хала хӀума дац. Ахь оцу мостагӀчун чӀогӀа мел олу, вайна дагна там хуьлу. Цхьаммо хьалха гӀаьттина, и, дона, Кремлехь и жӀаьлеш ду, дона, и вайн мостагӀий бу, и шаберш вай эшабан беза, дона, чу ара кхосса беза и мостагӀий, аьлла хьо вистхилча, ахь и чӀогӀа мел эли, вайна дагна там хуьлу, вайна хазахета вайна, кхетий шу. ТӀаккха и вайна и там бан хала дац тахана цхьа а тайпа политикан. Хьалхавала гӀерташ волу саган я оцу тобан хала хӀума дац иза. Цундела карадо вайна, муьлхха а ахь тахана хьалаьцна йолу тоба юй, хьалхаяла гӀерташ йолу, дона, цхьа политикан болх дӀакхехьа гӀерташ болу. Цара оцу арахьара гӀуллакхах лаьцна деш долу къамел дуй, и чӀогӀа хаза карадо-кх вайна. Муьлхха а хьаийцайша. И, дона, и Закаевс луш интервью хуьлийла иза. Иди Говхара луш, хьаммо а луш йолу интервью юй Украинера журналисташна, я, дона, оьрсийн журналисташна, я царна дуьхьал олуш долу дош, я камера хьалатӀина, я яздеш йолу статья, муьлхха а хӀума чӀогӀа дика олу цара. Говза а бу дона аларца, тӀаккха юха хадош болу мах буй, гӀазкхи политикан, Кремль, Кремль чохь болчу нахана церан. Массо а оцу хӀуманна дона чӀогӀа дика говза мах хадабо дона. Уьш шайн хаза дешна а болуш, хьалхе дуьйна шайн болх бина а болуш нах ма бу уьш, цхьа шеко яц. Амма церан и вай чоьхьара гӀуллакхе вай хьовсича дуй, чоьхьара гӀуллакх чӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа ледара карадо-кх вайна. ЧӀогӀа дукха ямартлонаш, цхьа леладан ца дезаш долу хӀуманаш юкъахь. Дона кхуза хьабохуш болу, цхьана хьовзамах дона хьабаьхкина болу нах, царна тӀе цӀераш доьхкуш, уьш хӀун аьлла, Кремль агенташ бай, ФСБ-с хьабаккхийтина нах бай, вон бехк-такхам гӀуллакх дона, хӀокхунна, вукхунна бохуш. Кхетий шу, иштта хӀуманаш карадо вайна. ТӀаккха вай хьалхабевлла, тӀамаца дакъа лаьцна хилла лелла болу нахана дуьхьал олуш дика кхидерг дона. Я карадо вайна, оцу интервьюшкахь кхечанхьа вай къам цхьа доькъуш, хӀун аьлла, хӀинца цӀераш йохуш дуьйцур ду вай дона. Наха санна дона цхьа волийра вай ца деш, эр ду вайн цӀа дуьххьара хьахийнарг хӀун тоба яра вайна хаьа дона, тахана Закаевера тоба ма ю иза дона, и бехк-такхаман гӀуллакхаш дошъеш бохуш, и хӀуманаш леладеш, и нахана кхуза хьабаьхкинчарна и цӀераш духкуш, и хӀорш Кремло баккхийтиний, хӀорш оцара баккхийтиний бохуш, и хӀуманаш, и церан хӀума ду. Масала, дукха йоцуш дона, Эдиговс луш цхьа интервью ладоьгӀна ас дона, Эдиговс бах цигахь, Украинан цхьа журналистиг луш интервью ю иза, цо бах цигахь дона. ГӀазкхаша дин агӀо дийкъира тхо бах цо, шайн цхьа течение, дин течение вайн чу яийтина. Кхетий шу, иза хӀинца вай къам доькъуш къамел ду иза вайна, вай чоьхьара гӀуллакхана цхьа а тайпа пайде къамел дац иза. Вай къам ца декъа гӀазкхаша чу дона ца яийтина цо буьйцурш, цо юьйцург хӀун течение ю кхета ма кхетий вай дона, хӀун аьлла, мажош ю бохуш. Уьш церан билгалонаш юьйцу цара оцу чохь. Цара буьйцурш цу хенахь хӀокху кадыровхара ваххабисташ бу аьлла цӀе текхнарш бу. Уьш бу и буьйцурш. Уьш бу бах гӀазкхаша вайн чу баккхийтина, кхетий шу? Уьш бацара гӀазкхаша чу баккхийтина, бацара уьш. ГӀазкхаша тахана дукха хӀума дӀалур дара, уьш чу баьккхина ца хилийта вайн дуй. Бацара уьш гӀазкхаша чу баккхийтина. Иза вай къоман доккха дакъа ду и. Кхетий шу, оцу кхетам, дин кхетам тӀехь долу вай къам. Я тахана бакъо яц иштта къамел дан. Тахана оцу церан цу вай къам ма дуй, дин агӀор цхьацца къовсам бу-кх вайн юкъахь декъаделла, эр ду-кх вай дона. Вай суфизм ю, ахьлу сунна бу вайн юкъахь. И суфизм ю вайн юкъахь екъаелла. И суннатехь берш бу вайн юкъахь бекъабелла дона. Церан и шай-шай цхьацца тобанаш ю. Амма тахана хӀинца хӀокхара, вукхарна и хӀуманаш дийца долийча, тӀаккха дуьхьал ас олу, масала, со ма вац и суфизм йолу тобанах вац со дона. Сан ала бакъо юй тахана и суфизм гӀазкхаша чу яийтина яра вайна аьлла. Иштта къамел дан бакъо юй сан дона. Тахана оцу гӀазкхашна и болх мел беш берш уьш ваххабисташ ма бац. Кхетий шу? Амма ас ма ца боху дона, и суфизм гӀазкхаша чу яийтина ю вайна. ХӀунда аьлча вайн юкъахь динаца болу къовсам иза хир бу вайн юкъахь даима. Иза хаза динаца дӀабахьа беза иза. Динах кхеташ болу нах дона, вовшийн хаза язъеш долу жайна далахь я олуш долу дона, дош хаза гӀиллакхехь ала олуш ду иштта. ДӀабахьа безаш къовсам бу иза. ХӀорш гӀазкхаша чу баккхийтиний, уьш гӀазкхаша чу баккхийтиний бохуш къамелаш дан ма ца деза вай. ТӀаккха вовшийн цӀераш техка ца еза вай дона. ХӀара билггал и таг, и ФСБ-н тӀе болх беш хилар. Иза дона билггал дацахь, и билггал даккхалуш хьоьга дацахь, и чӀогӀа доккха хӀума ду и тагана тӀекхуллуш дерг ду, и гӀазкхашна тӀе болх беш ву бохург. Иза и дин чуьра и саг араваккхар ду и. И деш берш цунах кхийта ца кхийта ца хаьа суна. Амма цунах цхьа жима кхетам берг вуй, динах кхетам берг. Цунна хаьа ма хаьа, тахана бусалба стаге бакъо яц гӀазкхашна тӀе болх бан. И нагахь санна гӀазкхашна тӀе болх беш валахь, и вац бусалба. И хьан и ву бахахь, и вац, кхетий шу? ТӀаккха и санна волу таг, аша цхьана тагана тӀе дона и ярлык оьлча дуй, хӀара ФСБ белхало ву, хӀара Кремль агент ву аьлла, аша тӀе оьлча, аша боху и бусалба вац. Иза чӀогӀа дона боккха бехк бу и тӀебилуш. ТӀаккха хӀинца и цхьа масал ду-кх иза дона, арахьа агӀо беш болу, мостагӀчунна дуьхьал беш болу болх дика бу, дош хӀума дика олу, массанхьа а ца олу, иза а дона, цигахь а ду шен-шен гӀалаташ. Амма дукхох долу хӀума дуй, нийса олу, дика олу, хӀунда аьлча хала хӀума дац иза. МостагӀчун алар ду. Нийса алар, дика алар хала дац иза. Амма чоьхьара долу гӀуллакх иза чӀогӀа ледара ду. ТӀаккха кхин болу нах бу дона, уьш и чоьхьара гӀуллакх чӀогӀа-чӀогӀа дона, и калдаккха гӀерташ, масала, цхьа мотт хьан калбаккха гӀерташ дона, мотт ца баийта, оцу тӀехь цхьа чӀогӀа жигара хьийзаш дона, цхьацца нах хуьлу, уьш-м цхьа дика цӀа чунна дона, политикан цхьа агӀонаш гучуяьккхина бац уьш дона, я къоман хьалха болу гӀерташ, Ӏедалш йолу гӀерташ бу аьлла, билгал ца бевлла вайна уьш. Амма уьш хьахор бу-кх вай дона. Оцу чоьхьара долу хӀуманна тӀехь болх дика бо, тӀаккха цхьа жигара а бо дона, юкъахь доьжна долу хӀума а дона, эццехь цхьа дов делахь а, и масала хӀума делахь а юкъахь хьовзар. Амма оцу мостагӀчун агӀо бан а бац уьш. Цига ала дезаш долу дош делахь, хӀума делахь, эццехь дӀадолу церан дона ша йолу, церан гӀора, церан майралла, ша долу хӀума эццехь дӀадолуш ду церан. ХӀунда аьлча оцу мостагӀчун дуьхьал ахь хӀума аьлча, цунах тӀаьхье ма хуьлу цхьацца дона цӀахь гергара нахана, кхидерг, кхидерг, цундела оцу тӀехь юхаволу уьш. Уьш ас хӀунда хьахош бу, уьш кхана масане хуьлу уьш. Шайн цхьа амбици хӀума цара хьан гучуяьккхича дуй, хаа деза, церан а шайн хила ма беза, мах хадабан беза, Ӏехабала ца беза. Вай къоман, вай хьалха воккхуш волу саг валахь, я хьалха йоккхуш тоба ялахь, вай дӀа тешам луш болу и ницкъ буй, иза муха хила безаш бу? Иза хила безаш бац оцу шинна хӀуманах, арахьара гӀуллакханахий, чоьхьара гӀуллакханахий цхьа хӀума дика долуш хила ца беза и ницкъ, хила ца веза и дона хьалхаваьлла волу и лидер. Иза дона и арахьара долу гӀуллакх а, мостагӀашца лелош дерг а, чохь шен нахаца, шен къомаца дерг а дика долуш хила везаш ву иза. Цхьа а хӀума цу хӀуманах дона, хӀара хьалха даьккхина важа дӀататта йиш яц, я хӀара хьалха даьккхина хӀара дӀататта йиш яц. Кхетий шу? И шиъ и цхьаьна хила дезаш ду цунна дика. Оцу тӀехьа а дона къахьега дезаш ву иза. Иштта волу саг бен вац вайна хьалхаваккха хьакъ долуш. Цундела оцу шинна а хӀуманна терго яйтархьама дуьйцуш ду ас иза. Тахана дуккха къамелаш хеза суна, вежаршца а дона цхьацца приватехь къамелаш хила ма хиллий сан дона. Цхьацца хьан зӀене буьйлуш дона, делахь вай хӀинца хӀокхунна цхьа тешам белла хӀума хӀунда ца до вай? Делахь хӀинца хӀара иштта хӀара деш ву хӀокхунна хӀара вай, амма цхьа хӀуманна къинтӀера довлий, цхьа хӀума дицдай, чӀогӀа сиха ду-кх вай, дуй? ЧӀогӀа атта къинтӀера а долу вай, цхьацца гӀалаташ хӀума сиха диц а до вай. Амма оцу политик гергахь мегаш дац иза, кхетий шу дона. Иза кхана Ӏуьйранна и таг, и Ӏедал кердеча, иза инзаре бале вер ма вуй. Тахана къамелаш дийр ма ду вай. Цкъа вай мостагӀа эша вина цӀахь дона, нисдийр ду вай. ВаллахӀи, нисдийр дац. Цхьа хӀума нисдийр ма дац. Иштта волу саг тахана вай коьрте хаа вой, и кхана инзаре бале вер ву вайна. Вай цхьа некъ буй, Ахьмад-Хьаьжин некъ, вай цхьана кхечу некъа тӀе хуьйцур бу-кх вай. Кхетий шу, иштта бале бер болу некъ буй. МостагӀчун воккха ца велла хила там бу иза, амма вайна гӀоле хир вац иза, кхетий шу. Цундела оцу хӀуманна тахана чӀогӀа терго ян еза. Вай я и хьалха воккхуш волу саг дона, я и тоба юй, вай тешам луш йолу дона. И массо а агӀор хьовса деза вай оцу мостагӀчуьнца цо лелош дерг дона. Дика леладой цо, говза вуй и цу тӀехь дона. АлхьамдулиллахӀ, чоьхьара вай гӀуллакхаца ма ву техьа, шен къомаца ма ву техьа иза. Нагахь санна и шен къомаца ледар валахь, иза дона бале вер волуш валахь, и тахана шен карахь цхьа хӀума а доцуш дона, и вай тахана вай декъа гӀерташ и валахь, тахана вайна дона цхьацца цӀе кхолла и гӀерташ валахь, тахана а вайна дона цхьацца хьовзамаш бан гӀерташ и валахь, кхана Ӏедал кердеча дона, цо хоьттур дац, хьуна и гӀертар вац, цо дийр ду шен карахь дика, кхетий шу. Цундела оцу хӀуманна чӀогӀа терго ян еза, ойла еш хила деза. Дойшан иза, ас и дуьйцуш лаьтташехь, хаттар ду дона, from Джохар аьлла волу накъостигара дона. Ассаламу Ӏалайкум. Тумсо, Заки Ахьмад дика схьавогӀуш ма ву. Украине воьдуш, Итале воьдуш, Прагехь форум «Свобода народов» олуш йолу форумехь дакъа лоцуш а, массара а премьер-министр бохуш цунах. Ва Ӏалайкум ассалам. Вот и дара ас хӀинца дуьйцург дуй, хӀинца арахьара долу гӀуллакх дуй, цхьа оцу тӀехь дона саг, нагахь санна жигара валахь, цо и болх дика Дика бохург хӀун ду дона? Цхьацца нах воьдуш, иштта хьагуш и вайн далахь дуй. ТӀаккха и чоьхьара дерг дицдан йиш юй вай? ТӀаккха мегар ду, да, цо вайн тӀехь хӀуъа лелийнехь дона, цо и бехк такхаман гӀуллакх ший, и цӀераш тахкар ший, и хӀумаш дона, дицдан мегар ду, цо цигахь ала дезаш дерг цо дика дӀааьлчахьана, иштта ойла я йиш юй вай, я йиш яц шуна вай? А масала, иза цигахь ала дезаш дерг ала а ца олуш, ала а ца ваьхьаш, вайна юкъахь и дика валахьара мегар варий вайна, и мегар вац шуна тӀаккха. Вайна мегаш верг цаьрга ала дезаш дерг дӀа а олуш, вайна юкъахь дона лело дезаш дерг лела а деш, иштта хила везаш ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сахьабашах лаьцна муха олу дона, Аллах реза хила царна массарна. Уьш мостагӀчуьнца чӀогӀа дона шога а, къиза а бара уьш. Шайн вежаршца кӀеда а, мерза а бара уьш. Иштта хила везаш ву тахана вай хьалхавоккхур волу саг а, вай хьалхайоккхур йолу тоба и ницкъ буй, иза иштта хила безаш бу. Оцу мостагӀчуьнца хаза шога а, къиза а дона. Иштта а долуш, олучу дешнаца, деш долу хӀуманца а бохург ду шуна. Шен хьекъалица, коьртаца бохург ду шуна. Къизалла цхьа нийса боцуш болу кхетам бац шуна оцу чу буьллуш. Къиза бохург хӀун ду дона, цхьа ца оьшуш йолу цаьрца дона кӀадал, мерзал ца лелош, кхетий шу? ХӀинца и къизалла и дош, и цхьаболчара и нийса кхетор ду аса, и дӀа а доккху вай дона. Шога а хила веза и цаьрца. Кхетий шу, хаза хьекъалехь. Вай царний дона, шен къоман царний кӀеда а, мерза а хила а веза иза. Цхьайолу вайн юкъахь йолу цхьайолу тобанаш эр дац вайн, юкъахь болу цхьаболу нах буй, хӀинца вай агӀорахь болуш цхьаболу нах. Цара леладечунна реза ма дац и вай, реза ца хила а деза вай. Амма дона вай царна реза дацара аьлла, уьш мостагӀашах дӀабетта ца беза вай. Кхетий шу? МостагӀчуьнца дерг мостагӀчуьнца хила ма-дезара хила деза. ХӀокху вай агӀорахь и мостагӀчун дехьа ваьлла и вац и, вай агӀорахь ву-кх и тахана, оцу мостагӀчун дуьхьал болх беш. Амма нийса бу аьлла ца хета-кх вайна цо шен болх. Цхьа нийса дац цо лелош, хӀуманна реза дац-кх вай. ТӀаккха и царах дӀатоха ца веза вай, царна юххе дӀахӀотта ца веза вай иза. Цуьнца дона хӀокху агӀорахь бан ма-безара болх бан беза вай. Царах дӀа а ца вешна, и цхьа ялакийш ца ухуш дуй. А цаьрца дона хаза мостагӀаш санна болх бан беза. ХӀинца оцунах лаьцна юха цхьа масал даладо ас шуна. И Удугов Мовлади. И Удугов Мовлади, цунна чӀогӀа реза бац кхин, масала, Заки Ахьмад, цуьнца болу йолу тоба, парламентернаш, парламент шайга ала мегар долуш, уьш бац цунна реза. Хьахийтарехь дона и президиумернаш бац цунна реза. ТӀаккха дуккха Масхадов дешнаш, кхидерг шорта хӀума ду-кх дона, цунна реза ца хила. Со а ца бац цунна реза, кхетий шу. Амма Закис ма иза ямартхо ма багӀий. Ямартхо ва ма вац иза, мостагӀчун дехьа вала ма ца ваьлла иза. Кхетий шу? И мел чӀогӀа вай цунна реза дацахь а, вайн цхьа политик кхетамаца я дин кхетамаца вайн юкъахь цхьа къовсам балахь а, мостагӀалла вайн юкъахь далахь а, оцаьрца долу мостагӀалла хила дезаш ма дац вай хӀокхуьнца. Кхетий шу, хӀокхуьнца тӀаккха дона Имарат агӀо ерш цаьрца мостагӀалла ду-кх хӀинца, масала, Заки хӀер, кхечу хӀер. Амма оцаьрца вай къийсам, вайн юкъахь йолу дона и вайн юкъахь долу цакхетамаш хӀума, уьш цхьа ямартхой бу аьлла, уьш гӀазкхашна дӀа тӀе а тоьхна хила ца беза иза. Кхетий шу? Удугов Мовлади иза ямартхо вац. Иза мостагӀчун агӀор дехьа а ваьлла, хӀокху вайна дуьхьал болх беш вац иза. Иза мостагӀчун дуьхьал болх беш ву, шен кхетамаца дуй, шена нийса ма-хеттара. Вайна и нийса ца хета. Амма и нийса ца хетахь, цуьнца къовсам дӀахьо, цхьа а хала хӀума дац и къовсам дӀабахьар, ямартхо ву иза бохуш. Кадыровца цхьана тӀегӀа тӀе дӀа ма хӀоттаве иза. Кадыров ву ямартхо. Воккхо верг ву, жимо верг ву. Уьш бу ямартхой. ХӀара царах дӀа ма тоха дона, хӀара церан агӀо дехьа а ваьлла дона, вайна дуьхьал болх беш ма вац иза. Цо цхьадолу деш долу хӀуманаш гӀазкхашна, царна выгодно долу хӀума ду аьлла вайна хетахь а, цо и нагахь санна царна дехьа а ваьлла, и билггал вай царна тӀе болх беш вуй хууш иза вацахь а, дӀа ма тоха иза дона, йоккха цӀе ма кхолла, кху дин чуьра дона, дага ара ма ваккха. Вита иза дона. Вай дайша олуш цхьа кица дара, берда йисте а хӀоьттина. Цхьа лаьтташ валахь дуй оцу бердах чу вужуш, кийча лаьтташ валахь. ДӀа ма татта цу чу, цу чу ма вужаве иза дуй. ХӀокху берда йистехь сацо хьажа иза олура. Цундела и ма татта боху аса, цу чу ма татта. Вайна юкъахь лело дезаш дерг нийса леладе, цаьрца лелош дерг нийса леладе. Тумсо, вай динехь нуьцкъала хьадаьккхина дарж, и муха а даьккхинехь лоруш ду, оцу юкъа догӀуш хӀунда дац Имарат Кавказ кхоллар, муха кхоьллинехь кхоьллина ял хилча, байӀат дан дезаш дац цунна ларамца. Мичахь дара иза? Нуьцкъалца хьадаьккхина цхьа а дарж, цхьа а хӀума дацара цигахь, сан ваша дона. Цу юкъа догӀуш ма дац иза дона, нуьцкъалца хьадаьккхина долу даржа иза. Хьалхаваьлла масала дона, цхьа паччахь хуьлийла иза дона, цхьа имам хуьлийла иза, иза а волуш, цуьнгара и цхьаммо хьадаьккхинехь, нуьцкъара хьа а даьккхина, иза муха лоруш ду, и цо и вийнехь, хьадаьккхина лоруш дац иза дона. И ши тоба вовшах лата а летта, тӀаккха хӀо хӀара цхьа тоба эшнехь, эша а эшна вукхо дона, и Ӏедал шена хьадаьккхинехь, ша йолу дона, и Ӏедал меженаш ю, уьш цунна караеанехь, дукхох болчара цунна байӀат динехь, иштта эццехь лоруш ду иза дона. Биснарш цунна дуьхьало ян цаьргахь ницкъ бацахь дона, цара тӀелоцуш ду иза. ТӀаккха юха тӀекхуьур болу, тӀебийр болу дона, нах дона, царна Ӏедал хуьлуш ду иза. Кхузахь и хӀума дан ма дац дона, мичахь дара цигахь, цхьаммо цхьаьннигара хӀума хьаяьккхина хӀума ма дацара цигахь дона. Цига цхьана тобано шайн и идея юй, иза дона, иза чекхъяьккхира, чекх а яьккхина, Док цу хӀуманна реза хилла, Док цу тӀе а веана, иштта нисделла хӀума дара иза дона тӀаккха. Цу юкъахь фитан делира, и фитан деларш вовшах летта хӀума дацара цигахь, цхьаммо цхьаьннигара Ӏедал хьадаьккхина хӀума дацара. ТӀаккха юха и иштта хиллехьара тахана дӀадаьлла ду иза. Вай тахана кхин дийца оьшуш хӀума дац цигахь. Тахана гой шуна, хӀинца ас цундела ма хьахийра и цаьрца цу кхетам тӀехь болу и бусалба нах буй, вайна хаа деза уьш, вай мостагӀий бац уьш. Уьш вай мостагӀчунна дуьхьал буй уьш. ТӀаккха дона цаьрца вай политикан болу къовсам дӀабахьа беза вай, амма уьш хӀокху вай агӀорахь буй хаа хууш, вай царна бертахь уьш буй хууш дона цаьрца, уьш царах дӀабетта ца беза вай. ГӀазкхий болу дона вайна мостагӀий бу, уьш ямартхой бу баха ца деза вай. Цхьана хӀуманна тӀехь вай реза дац къовсачу дона, цхьа политикан кхетам тӀехь. И къовсам дӀабахьа беза вай дона. Вовшийн цӀераш ца тоьхкуш. Микрофон дика, микрофонан цхьа проблема ю бохуш, язош ма бу соьга, со вухеш ву со, вуй? Хьо чо язъеш со вухеш валахь. Цхьана настройка галъяла тийша сан. Кхин тӀетоха йиш йолуш ю хӀара сан микрофонный звук, нагахь санна и гӀийла елахь, суна язйича. Хеза, хеза, дика хеза аьлла язъеш бу. Ассаламу Ӏалайкум, Тумсо Белкиев Ислам ву, вай цӀахь подполье ю бохуш, иза зуламе къамел хетий хьуна? Делахь, зуламе къамел ца хета суна, зуламе къамел ду эр дац ас, иза дон оцу батальон, шийгара деш къамел дац иза, Белкиев, иза батальонный спикер ву, Шайх Мансур цӀарах йолу батальон Украинехь. ТӀаккха церан цхьа, шайн цхьа хьежам, цхьа хӀуманна бохуш, дуьйцуш хир ду-кх цара иза. Валлаху аӀлам, со бакъдерг дийцича, суна хууш хӀума дац иза, и дуьйцуш долу хӀума, хӀинца шуна билггал вахьадилла дуй, хӀун ду, муха ду, муьлхха стратегица деш къамел ду, суна ца хаьа шуна иза. Так, цхьанхьа цхьа иккхир моьтту суна со. Так, хӀара Украина, хӀун яздина, Ичкерия, Победа, вуй иза, ахь доккхах лаьцна ахь олург дуй, ахьа хаза ларамица, лерамаца ахь ца олий, оцу чуьра блок йийр ю хьуна. Дукха полезный идиот, и дурачок, и бохуш долу хӀуманаш, хьайн мотт ларбе, ахь вуьйцург мила ву хьажа дона. Дийна, оцу цӀахь дона, гӀаьскхашна дуьхьал мел леташ хилла волу муджахӀид амир ву хьуна ахь вуьйцург. Кхетий хьо, цаьрга лара а лоруш. И дӀакхалхалц цунна царна чекх а бевлла, шорта кӀентий бу хьуна кхузахь. Цундела хьайн маттана дола де. Хьо нагахь санна и иштта ала воллий хьо? ХӀан-хӀа, ас и эр ду, суна иштта хета бахий. Хьо мила ву, хьайн цӀе а дона, хьайн ден цӀе а йовзуьйтуш ала, иштта аьлча нийса хир ду хьуна иза. Чохь ма де и деза къамелаш. Доккха Аллахо гӀазот цунна къобалдойла, Аллахо шахӀид войла цунах. Кхин хӀума дац, цуьнгара мел дукха гӀалаташ даьллехь а, цо динарг цо нийса ца динехь а, ша динчунна тӀехь чекхваьлла иза. Шен са дӀаделла цо. Цунна дуьхьал болчара деллий, цара цхьа хӀума диний, кхетий шу. Цундела хазна лерамаца къамел дар дуй, иза хӀокху чохь, иза дехар дац шуна, иза хӀокху чуьра, хӀокху чохь бехкам бу. Лерамаца къамел деш ца хуьлий, блок йийр ю шуна. Звук тӀеяла эхто бу, ю, язйо иза, микрофон жима сайн тӀетоттур ю ас. ХӀинцалц вон яцара хӀара звук. Суна ца хаьа цунна хӀинца хӀун хилла. Ша хӀокху настройкаш чохь цхьа сан гал ца даьллехь. Хьожу со. Чохь галъяьлла хилла хӀара. КъинтӀера довлалаш, вежарий, хӀинца гӀолехь хезар ду шуна, тӀетоха ас хӀара. Оцу меттехь цхьамма галъяьккхина хилла хӀара. ХӀинца гӀоле хезий? ХӀинца язъеш ду, хӀинца звук муха ю сан. ХӀума дан ца деза аса хьуна. Вот дика ю хӀинца. Всё, всё, тӀаккха иштта дӀахьур ю вай, иншаллах. ТӀаккха вай цӀахь оцу КадыровхерӀа ЧГТРК олуш йолу телевидение куьйгалхо волу Ахмадов Чингиз ву тхуна чӀогӀа реза воцуш, тхуна хеттарш деш, тхо кхуза, кху Европехь долу тхо дуьйна, рузбане хӀунда ца доьлху шу, шуна рузба тӀера хьадаьккхина бохуш, хеттарш деш ву иза. Рузба ламазе хӀунда ца воьду хьо, Закаев, Зигзаг, хьо, шведский развратник Абдурахманов, норвежский тормоз Масхадов, кхин верг, кхин верг. Шу рузба ламаз хьан тӀера даьккхина шуна? Шу хӀунда ца доьлху цу рузба ламазе? Разный оцу мероприятеш доьлху шу, рузба ламазе хӀунда ца доьлху шу? И мел доккха къа ду хаьий шуна, аша нахага хӀума муха дуьйцу, шаьш рузба ламазе доьлхуш а шу ца хилча? Оцу рузбанах долу хӀума иза хӀокху шена, хӀокху Чингизан кхунна долу хаттар дац иза, церан цӀахь долу, цӀахь волу церан и ФирӀавн вуй, цунна проблема ю йохо, вайга хьаюьйцуш йолу оцу рузбах лаьцна. А царна и рузбане хӀинца шу хӀунда ца доьлху, шу мича доьлху рузбане, и царна и хӀунда ду хаьий шуна, сел чӀогӀа ладаме хӀунда ду царна иза? 2004-чу шарахь Яндарби Зеламха вийра Къатарехь. Иза шен кӀантаца рузба ламазе а вахана маьждиге. Рузба ламаз дина оцу чуьра араваьлча, эцу меттехь кӀело йира цара цунна. И рузба ламазе чу вахана волуш, йоьллина хиллийра цара цунна, машен кӀел йоьллина йолу и эккхаш йолу и хӀума юй. ТӀаккха оцу чуьра ара а ваьлла, шен машен чу а хиъна, иза дӀавоьдучу хенахь иза эккхийтира цара. Оцу рузба ламазе иза цхьана маьждиге эгӀар бахьана долуш. Хетий шу, и план хӀоттийна иза ве карахделира церан. ТӀаккха 2019-чу шарахь Хангашвили Зеламха вийра Берлинехь, рузба ламазе воьдуш, маьждиге воьдуш. Цунна гӀаскхаша хьаваийтина волу киллер велосипедехь, цунна тӀаьхьа кхиъна тӀехьаша, шозза-кхузза тапча а тоьхна, букъахий юха дуьйна коьртах, контрольный коьртахий цхьа уз тоьхна, вада гӀоьртира иза, цхьа дика лаьцна иза. Иза а оцу маьждиге воьдуш, и цига эгӀар бахьана долуш дуьйна, цхьана маьждиге иза рузбане эгӀар бахьана долуш дуьйна, и план хӀоттийна, и гӀийла меттиг юкъе, кхетий шу дуьйна, и цхьа таг и ве дагадеъча дуьйна, и вуьш волу оцу зуламхоша дуьйна, цара цунна и гӀийла меттиг лоху цара, мичахь кӀело я мегар ду цунна олий. ТӀаккха и гӀийла меттиг мичахь хуьлуш ю? Стаг и даима а лелаш цхьа меттиг. Я дуьйна маьждиг хуьлийла иза, рузба ламазе, я цхьана туькана и лелаш валахь, масала, даима а. Я дуьйна цхьана спортзал чу шен тренировке и лелаш валахь, я цхьа кхин дуьйна, кхетий шуна, я цхьана дийша и оьхуш валахь. И гӀийла меттиг хӀун ю? И цхьана хенахь оьхуш волу цхьа меттиг. Кхетий шу, цхьана хенахь цхьа меттиг. ТӀаккха зуламхоша шайн план хӀоттайой, царна оьшург хӀун ду, оцу хенахь, оцу меттехь кӀело яр, и таг вер дуьйна. Цунна бохурш иштта реза боцуш, оцу рузбане хӀунда ца лела шу боху хӀокхара дуьйна тхуна, тхан аьтто хӀунда ца бо аша дуьйна, шуна цхьана кӀело я шу дайа. И сагатдеш берш хӀокхеран дуьйна эли буй, оцу Кремль чохь берш, ша берш бу оцу хӀуманна сагатдеш дуьйна, и цӀахь волу и ФирӀавн, и ша берш. ХӀунда аьлча царна атта дара, чӀогӀа атта бийр бара вай церан болх, царна гучудаьлча вай цхьана метте рузба ламазе оьхуш. Царна хаа деш ду, чӀогӀа атта бийр бара церан болх. Со Польшехь волчу хенахь соьга хабар кхачадира дуьйна, цара хьабахкийтина нах бу, Польшехь дукха ма дац и маьждигаш, кхетий шу дуьйна, иштта цхьа шина-кхаа гӀалахь бен маьждигаш цигахь кхин дан а дац. Цара оцу маьждигашка нах ховшийна, хьо рузбане вогӀуш, хьо ларвеш аьлла. Иштта цхьа хабар даийтира суна. ТӀаккха ас сайн цхьана эфирехь элира, со рузбане лелаш вац, со мусафир ву, суна рузба тӀехь дац аьлла. ТӀаккха меттах бевлла уьш а дуьйна, у, «Ву, хьо муха хуьлу мусафир, ва, хьо мусафир ма вац, хьо рузбане ваха ма веза», бохуш, чӀогӀа-чӀогӀа меттах бевлла, сагатдеш бара. ХӀинца тахана и рузбане тхо эгӀайта лууш. Кхана хаа ма ца хаьа и рузбане лела, ца лела, ша лелачо хӀокхара санна, сарч дохуш дона, чу а кхуьйсуш лелар ма вац, и цига лелаш верг а кхетий шу дона. Цхьаверг лелаш хир ву, цхьаверг ца лелаш хир ву. Суна ца хаьа кхана мичара доьгӀна, амма кхана и лелийта лаьий, тӀаккха и лелаш йолу меттиг билгал яккхийта лаьий, иза хьан гучудаьлла вайн. Чингизи маттахула вайга хьаэли иза дона кхера, оцу эр дона оцу Кадырово. ХӀун дийр ду нагахь санна цхьана рузбане воьдуш, лела, доьладелла хӀума хилахь дуй, оха хаам бийр бу шуна тӀаккха, шайга далуг дора аша, ну, Чингиз. А са ма гатде, и рузбий, ламазий, ну, мархий, и кхидолу хӀума иза лайний, АллахӀаний юкъахь долу хӀума ду иза. Оха тхаьш жоп лур ду, нагахь санна оха латош дерг къа далахь, дона, оцу АллахӀан хьалхахь бен дац иза, дона, шуна хьалхахь ма дац и. АллахӀан хьалхахь жоп дала дезар ду оха. ТӀаккха, дона, цунна хьалхахь бехказло ю те тхан, яц те тхан, я, дона, рузбане къайлаха лелаш ду те тхо, дац те тхо. Иза тхуна тхайна гӀоле хуур ду. Шу болх атта бан дуй иза, тхуна оьшуш хӀума дац иза. Цундела са ма гатде. Модар хӀокху чохь оьрсийн маттахь яздеш, гӀуллакх доцург яздеш, нах гуш бу суна, уьш ара бан мегар ду хьуна. Вай дуьйцучунах уьш кхетар бац, уьш кхета баьхна а бац хӀокху чохь хьахетарехь. Хуу дина цхьа, вайн цхьа отта баьккхина бу. Ма гӀолахь рузбане баккхий. Са ма гатде аса важа. По-братски сагатдеш, насихьат деш вара иллюзионист баха, шу дац кхеташ. Кхетира со, дона, сагатдеш вуй. Саламу Ӏалайкум. ГӀазкхийн маттахь яздина ву, нохчийн матте гочдан хьожур ву со. Сан ваша, ГӀалгӀайчоьнца йолу юкъаметтиг йийца, шу политик, шун юкъахь долу хӀума, вайн юкъахь, гӀалгӀашний, нохчашний юкъахь долу хӀума муьлххачу агӀор доьдуш ду, нисдан дезий техьа иза ГӀалгӀайчуьра ларамца. Делахь вайн юкъахь доккха фитан даьлла. Иза 2018-чу шарахь дара моьтту суна иза. Оцу лаьттанаший, оцу тӀехула доккха питан делира. Оцу питано кхузахь, кху аренца Ӏаш болу нохчий, гӀалгӀай вовшийн хийра бехира. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. ХӀун дан деза дона и хӀума нисдан? Делахь, и хӀума нисдан цу хӀуманна, оцу даьлла долу оцу питанехь харц волчо шен харцо тӀелаца еза, уггар хьалха и ду цигахь хила дезаш дерг. Харц волчо шен харцо тӀе а лаьцна, бакъ йолу агӀонна къинтӀера яьккхина, иштта бен дӀа ца долу питана. Вуьшта тахана дийца ца дуьйцуш, гӀаччалла иштта, сацийна латтош ма дуй иза, дийца ца дуьйцуш. Амма и дийца ца дуьйцуш, и сацдаро иза дӀатотта и, ша питана дуй, дона цхьана хене. Юха и цхьана самадаккха дезачу меттехь вайн мостагӀашна иза оьшучу хенахь цара иза юха самадоккху. Цундела дӀадаьхча бакъахь дара и дам дуй. И хӀума хаза дийца а дийцина, ваӀда а диллина, дерг доцург дона цигахь хьа а къастийна. Амма иза тахана вай долу хьолаца и хӀума нислур долчунах тера хеташ вац со дона, цундела дерг хьа тӀе а лаьцна тахана иштта дӀа чекхдовла дезаш хьал долчунах тера ду-кх вайгахь. Тумсо, вай лулара республикашна Кадыров санна проект кечйина ю аьлла хетий хьуна? Шега фас аьлча тап аьлла Ӏаш. Хьан хаттарх ца кхетий хьуна со, Лариса, хьайна хала дацахь? Юхалон иза. Мила ву тап аьлла Ӏаш, ца кхета со. Так, вежарий, хӀара ларош волчунах тера ца хета суна, сан мо дара, хьажа, гӀо до ас цунна, хӀара нах чуьра дӀабохуш хӀара, оьрсийн маттахь язъеш берш. Так, хӀара арахуцур ву йохучура. Ага, дӀаваьккхи. Тумсо, эфир чу хаттар ца дахьийтало. Дахьийтало дера? Дера дахьийтало. Ичкери цӀарах дисина латтанаш дӀадала деза боху дуьйна. Делахь, сан ваша. И латтанаш дӀадала девр дуй те тхо дуьйна? Оха иштта ма делла и шорта и латтанаш. И тхуна хьан маца лур ду те и тхан латтанаш? Тумсо, Ичкери борз куфар яц, хьуна Ичкери дика муха хета хьуна? Делахь, сан ваша, борз куфар ю олуш цкъа а хезна дац суна, и куфар хӀунда ю и дуьйна? И нийса дац, нийса дац иза. Амма и куфар ду-м ца боху цхьаммо дуьйна. Куфар муха хир ду и? Амма и ша и борз, иштта и, хӀинца вай герб ю-кх и дуьйна. И иштта хилар нийса дуй иза динехь, я дац иза? Ну, иза динах кхетам болчара оцу хӀуманна шайн фатва а делла, хила ма дезара, и нисдан дезаш хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц шуна. Нагахь санна и нийса дац иза, динца дӀадаккха деза иза. Амма и хӀинца дан ма ца деза, и хӀинца муха дийр ду вай иза? Вай мохк хаза паргӀат а баьккхина, тӀаккха и хӀуманаш нисдийр ду вай, иншаллах. Голосовой чат маца хир ю бах, ца хаьа, хуур ду-кх. Бусалба нохчий, Ӏад Ӏа со. Тумсос масийттаза дукха дийцина и, ма тамашийна ду шу, Египет, Иордани, Ливан, кхийолу меттигаш церан байракх тӀехь йолу эрзо ма ца олу ахь хӀума. Тумсо, эрсий цу Кавказо мел болчу хан болуш цу тайпа питам, кхаъ, дукха зуга бан хьуна. Сан ваша, ца кхета хьуна ахь яздинчунах, гӀалгӀа ву моьтту суна, я цхьа жима со кхетар волчу агӀор ахь ца язъехь. Со ца кхетий хьуна цунах. Так, вежарий, хӀокху чохь юха а цхьа питана ду суна долуш гуш дуй, и Ӏадитайша и тема. ХӀокху чохь вай чоьхьара гӀуллакхаш дуьйцур ду аьлла йина ю вай хӀара канал. ТӀаккха хӀинца хьуна и латтанаший, гӀалгӀашца дерг, кхечаьрца дерг, оцунна тӀехула хьуна и питанаш дан ца оьшу. И дӀадахийша и къамелаш. Тумсо, эфир чу хаттар дахьийта воьлча, страница не найдена олу, хьенан бехк бу теша? Делахь, сан ваша, имма ца хаьа суна. Цхьа сайн ссылка нийса ца йина теша аса хӀокху кӀелахь? А, дера, страница не найдена, ала-м хьан олу. ХӀара эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа хьожур ву со, иншаллахӀ, хӀара хӀун ду. Хьан хетарехь, сан ссылка нийса ца йина аса. А, со кхетта хьуна, хӀун ду. ХӀинца вай хӀара дӀанисдийр ду, иншаллахӀ. Вот хӀинца хьовсийша. Оцунна и копи йича дуй, копипаст ма йиний ас цигахь, и цо оцу шен тӀадамаш царний чу яьхна, и цундела нийса ца хилла и хьан хетарехь. ХӀинца хӀокхунна обновление маца хир ю теша. ЦӀечунна гуш яц. Хьожур ву со цуьнга, иншаллахӀ. Юха эфирехь нисдийр ду вай хӀара хӀума. Тумсо, Къуръан и демократи хила йиш хӀунда яц? Пхиъ халиф, ялх халиф, мила вара хаьий хьуна? ПхиъолгӀа халиф аьлла ву-кх и. Асхьабаш байарзера, Умаййид халифат, 150-гӀчу шарахь яра зухенаш, Ӏулама бара и хӀума чекхдолуьйтуш. Сан ваша, ца кхетара хьуна хьан хаттарах. Хьо хӀун хатта гӀерташ вара? Шена блок йина бах, 2014-чу шарахь нохчашна дуьхьал къамел динчарна ца йина бах. Шух кхетта, шуна Ичкери еза латтанаш дӀадала бах. И хир дац. Валла, ца еза латтанаш дӀадала, са ваша. Хьуна блок йина хир ю, чохь ма дара, ас цхьа питана ма де аьлла дера, цундела йина хир ю хьуна и. И хӀуманаш вай хӀокху чохь ца дийцича дуй, ца оьшуш долу питана вай ца дича, вай гӀуллакх дийцийта вай, и хӀуманаш Ӏададитан. Цхьаъ нагахь санна кху чохь и цхьа латтанаш, иза важа бохуш хуьлу, хӀокху чуьра меллаша араваьккхича дӀадела иза. Ажал цхьаммо со кӀордвина шена бах вай. Меллаша хьо чуьра араваьккхича, хьуна со кхин кӀордор вац хьуна. И хала доцуш хӀума ду хьуна, и хӀума дӀадаккхар дуй. Так, вежарий, хӀорш хьан чу татбеллачунах тера ду вайна, цхьа тамашийна провокаторш. Вай меллаша дӀаерзо еза моьтту суна. Кхин вай хеттарш дацахь, нагахь санна нохчо хеттарш гуш дац суна, провокаторш бен тӀаккха вай хеттарш дацахь дӀаерзор ю вай, иншааллахӀ. Цхьаммо, со Европехь кхиъна бер ду. Дехьара вай нохчий цӀера дӀабаха болабелча сехьа девлла тхо. Йоккха мел хуьлу, хан мел дӀайоьду, чӀогӀа хала ду, даймахкан сатуьйсу. Вай хӀинца высылкехь долуш санна хета суна. Ну, ссылка вай дӀадохадар царна, иштта цуьнца доза мегар дац хӀара. Махкан сатийсарий, сагаттарий иза-м хир ду дера. Амма оцу вай дайшкахь цу хенахь хилла долу хьаллий, вайгахь долу хьаллий, иза цхьа хьал дац шуна иза, ну, дукха гена ду шуна вай цу хьолера. Вайн тахана дуккха цӀахь Ӏаш болу нахала гӀолехь Ӏаш ма дуй кхузахь, хеташ. А вай дӀадохийначу хенахь уьш цара чӀогӀа хала ма лайна. Оьрсийн Ӏедал хилча, цо латта гӀуллакх я кхин мел долу гӀуллакх къаста ца до. Нохчий я гӀалгӀа я бусалба вежарий бу, Аллаху акбар. Къаст-м далур дац дера, цундела ма боху ас тахана хӀума къеста ца деш. Нийса дерг алар ду тӀехь дерг дуй, вон дерг хӀун ду, и нийса дерг ца алар. Оцунах и питана дар дуй, и ду вай кхузахь галдаьлларг. Вай мел чӀогӀа тахана хаза къамелаш дарх питана хила даьлла шуна. И цхьана метте дӀа а гӀур дац. ХӀинца и хан ю, и 2018-чу шарахь доладелира иза. Суна хьахийтарехь, хӀаъ, 2018-чу шарахь и митингаш цу хенахь хилира моьтту суна кху Европехь. ХӀинца оцу хене кхаччалц хилла долу вайий, цул тӀаьхьа долу вайий, йоккха башхалла йолуш хӀума ду иза. Вай бохург ду аса кхузахь болу нохчий, гӀалгӀай буй, вай оцу шаре кхаччалц вай муха дара, тӀаккха и шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вай тахана муха ду. Хьал ма-хиллара дац. И чӀогӀа дика а дац иза. Эфире язда йиш елахьара атта хир дара. Со юха эфир вай ечу хенахь, хӀара хӀума нисдийр ду шуна ас, иншаллахӀ. ХӀара хӀинца, хӀара нийса хӀунда ца делли кхеташ вац со, чу яздина ас. ХӀокху чохь хьагуш ю иза, амма оцу тӀехь и обновление яц, иза хӀинца хиллачунах тера дац. Юха вай эфир еш иза хир ю аьлла хета суна. Тумсоца Мусас къамел ца хилира, ца хилира, кхин Мусас кхин къамел ца хилира. Хир долчунах тера а дац нуна. КхидӀа къамел. Вежарий, тӀаккха хӀинца хӀокху тӀехь дӀадерзадо вай. Иншаллах, чу кхин хеттарш гуш дац суна. ТӀаккха вай юха а хӀокху кӀирнахь кхин цхьа эфире хьожур ву со, иншаллах, хӀокху канал тӀехь, нохчийн маттахь. ТӀаккха тӀе а дазло, дона хӀокху Telegram-канал тӀе ссылка ю шуна лахахь, оцу тӀе а дазло. Цу чохь чате хьовсур ду вай. ЗӀенехь хир ду-кх вай, иншаллах. Хастам АллахӀан бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.